Abasuma bamwe bita abafunga kiwani ngo babaye ndanse mu Burundi. Abo rero ngo bateye ku rwego rutari ruto aho bakoresha amazina y'abategetsi bakomeye bo mu gihugu nk'umukuru w'umugambwe CNDD FDD, umutambukanyi w'umukuru w'igihugu, eka mbere ngo bakashikana hejuru bakanakoresha n'izina ry'umukuru w'igihugu ubwiwe. Pierre Nkurikiye avugira ubushikiranganje bw'umutekano hari kuri uyu wa kabiri igenekerezo rya 12 ntwara n'umwaka wa 2019 ahejeje kutwereka babiri muri abo bakora ubwo bubisha yahavuye atwiganira ingene babigenza. Igenekerezo rya 4 z'ukwezi kwa kabiri ngaha mu gisagara ca Bujumbura abajeje umutekano barafashe abagabo babiri abaduhejeje kubereka bitwa Biragendanwa Gerard batazira Kome hamwe na Ngabonziza Elisha. Aba rero bakaba bagirizwa kwiba bakoresheje amatelefone na bwa buhinga ngurukana bumenyi. Ukungene rero vyagenze uyita Patiri Emmanuel ariko si umupatiri asanzwe mbere apfungiwe ivyo nyene vy'ubwo busuma bwo ku Ruyeri, akaba ari mu mpimba ya telefonye umunyagihugu yitwa Bikorimana Jean Claude w'umurundi ariko asanzwe aba uyita Patiri Emmanuel ariko si umupatiri asanzwe ari inkozi y'ikibikora ibinyene vyo kwiba, isanzwe mbere uno munsi ifungiwe mu mpimba ya telefonye. Rero umunyagihugu w'umurundi yitwa Bikorimana Jean Claude asanzwe aba mu gihugu ca Malawi amutelefona amubwira yuko ari General Ndayishimiye Evariste asanzwe arongoye umugambo uri ku butegetsi ngaha mu Burundi. Amubwira ati jewe ndi General Ndayishimiye Evariste, nashaka ko wewe uza ngaha mu Burundi kugira ngo dukorane urudandazwa rw'ibintu vy'inzahabu. Ati kandi unyaragase kandi uze uzanye amafaranga makeya ashika nk'ibihumbi amadolari 50 tuba turaganirirako. Hanyuma rero uyu munyagihugu yari muri Malawi abiciye hirya no hino yasanze abo bantu bashobora kuba ari abasuma bagomba gutyoza inzego biba bakoresheje amazina y'abubahwa bo muri kino gihugu, aca aranafasha aragamburuka araza ngaha mu Burundi kugira ngo afashe abajejwe umutekano gufata abo bagizi ba nabi. Ashitse rero ngaha mu Burundi kubera kuko uyu yita Patiri Emmanuel atashobora kuva mu mpimba ngo aze babonane bavugane, uyu yaciye amurangira abandi babiri bakorana ubwo bubisha nyene aribo babatuberetse Biragendanwa Gerard na Ngabonziza Elisha kugira baba aribo bavugana. Aca mubwira ati izi nizo ntumwa zanje kuko jewe ndongoye umugambo uri ku butegetsi ndushaka guca tubonana ubwo nyene hari abantoye ndakurungikira bari bo muvugana byose. Abo rero barabonanye n'uwo muntu yaravuye muri Malawi, hanyuma batangura kumusaba amadolari ashika ku 600 imbere ko abandanya bavugana ukungene uwo mugambi uzogenda. Abajijwe umutekano rero kubera ko yari yabari vuniye akagohe baciye bafata bariko baravugana ivyo bintu, hanyuma bari kumwe n'abandi hari baciye biruka bakiriko bararondegwa, hari n'abandi imbere bari muri idosiye nyene bakiriko bararondegwa. Dufatiye rero kuri ubugizi bwa nabi bwakozwe n'aba bantu twagomba dusubire tuvunira akagohe abanyagihugu. Sinijya mbere tubikoze na komiseri atwara igipolisi kijejwe amatohoza y'ivyaha yama yabivuze, natwe twarabivuze inshuro nyinshi n'ubu turabisubiyemwo kuvunira akagohe abanyagihugu. Bamenye yuko aba bantu biba bakoresheje uruyeri baciye ku matelefone baciye ku buhinga ngurukana bumenyi, aba bakoresha bimwe bita ngo ni za Facebook za WhatsApp bagashirako amazina n'amafoto y'abategetsi bahambaye muri kino gihugu. Mwarumvise yuko banakoresha banobahuka kurira igiti kiturirwa bakoresha n'ifoto ya Nyacubahiro mukuru w'igihugu, ifoto y'umutambukanyi wiwe, bakoresha amafoto n'amazina y'abarongoye inama nshingamateka, inama nkenguzamateka n'abandi bubahwa bahambaye muri kino gihugu. bagakoresha ayo mazina nayo mafoto bagasha babishira kuri
buriya buhinga ngurukana bumenye bita Facebook, bagaca bahamagara umuntu yabangaha mu Burundi ariko nabo hanze murumva yuko nabo nyene aribo bagezweho, kuko ahariho nakandi karorero kundi nawe bahamagaye yavuye muri Amerika, wewe yaraje baranamutwara n'amafaranga menshi, nawe nyene bambwiye yuko abamuhamagaye bambwiye yuko uwamuhamagaye yambwiye yuko ari General Ndayishimiye Evariste. Twagomba rero tumenyeshe abantu bariko batwumviriza, abarundi baba bari ngaha mu kino gihugu cyangwa bari hanze y'igihugu, tubivuze iyi ni incuro ya kenshi turiko turabibabwira, bamenye yuko abo basuma nubakomeza kwiba abanyagihugu. Aba bategetsi bubahwa bahambaye muri kino gihugu bo hejuru, iyo bashatse gukora ibikorwa vyiza byo gufasha nkuko bama babigira, ntibabicisha muri buriya buhinga ngurukana umenye. Barafise inzira babicishamwo, muhora muvyumva, barahamagara bamenyesha makuru bagiye gukora igikorwa ciza bariko barafasha abantu, barahamagara bamenyesha makuru bakabwira bati ngo muravyo turiko turakora hama mubibwira abanyagihugu. Ntibica rero ku matelefone, ntibica muri buriya buhinga ngurukana bumenye. Umuntu aza kubwira ngo baronse ubutumwa muri telefone, ngo watsindiye ngo ibi nibi, akubwira ngo zana dossier ngo kugira ngo baguhe ngo akazi ngo hana, mumenye neza yuko ari ubusuma. Ababwira ngo dukorane umugambi muzoronka amamiliyoni mu munota umwe, abo bantu mumenye yuko ari abasuma. Abanyagihugu babimenye, nukuri ntagire umunyagihugu asubira kwibwa muri ubwo buryo. Tukamenyesha rero kandi yuko amatohoza yimbitse kuri abo bakora buno busuma bwo ku Ruyeri abandanye, kugira ngo bose bafatwe kandi bashikirizwe ubutungane, maze babone guhanirwa ubwo bubisha birirwa barakora bwo kwambara abanyagihugu.